Pittimit begottun olode asroyhin olode samukkun. Madit gocche gocche than tara. At nei, theng nei, hoi buli no paron, mu nei, duguri no paron, hijek hari no paron. Amare tuli nejadon, amare matton gurinei, edekke gurinei hono hijek hariyo no paron, de poleyo jei no paron. Sedekke osohai prani olode begottun poran bola moddedi samukkuno dokken ar nei ar. Se sei samukkun mui Kanchanpurot pangot jeinei jei ette somoyot podot manye samukkun bejodon. Se samukkun denei dei hini annyong, hini aninei ikkunoi ei mo adamor guro gunnoi sungutto milinei irit dir ami ama Hajari Sora soranot, ama Hajari Sora soranot, ei ama adamot, ei hiyongot bacche gurinei sora ekkan agey, ei se soranot ami irit dir ikkunoi. Edikke gurinei poran bolare bipodot polle irit dena ama Buddho dhormot age. Te hajei senottei mui Gozen Buddhottun bottam agong, jate tara bipodottun sob somoi rokka penei pei iyot gome dalen suri puri hei paron tara. Ei punyor darai jate amar ihokal porokal ei gurogun soho jate nitto bani suge thei pari, hono bipodot no puri, sob somoi gom gom song somajje lagot pei. Sadhu.